Buenos días gente de YouTube. Esta ocasión les traigo esta adaptación de un motoventilador que encontré ahí en Mercado Libre. Me salió en 350 me parece. Este motoventilador es para para un motor, perdón, para un carro Sentra, y le queda también un Strail. Entonces se lo va a botar un carro Ford Fiesta Icon 2003. Este motoventilador pues ya no sirvió y ya pues lo quise reparar, pero pues ya no quedó, ya no encontré las guías y pues lamentablemente pues son desechables. No hay bueno, al menos aquí donde soy no venden los repuestos. Entonces pues quise comprar otro, pues no, está muy caro. Es otro poquito más grande este motorcito, pero pues hace la misma función. Ya lo chequé, ya lo por ahí pues le soldé los cablecitos y pues ya lo probé y pues sí hace la función. A ver, déjenles muestro para que no se queden con la duda. Lo agarro bien. Sí, sí, jalan las tres velocidades. Ahí, perdón porque no se muestre bien. Ahí va la otra. Entonces, pues para el que tenga problemas con su motoventilador del aire, pues como es como aire acondicionado, ¿no? Porque pues yo este carro cuando lo adquirí pues no traía aire acondicionado. Entonces de hecho le quité lo que es el compresor. Le quité el compresor, le puse otra banda más chica. Tiene las líneas, tiene todo. Le sirve su radiador, le sirve el radiador de acá adentro también. Entonces pues nomás eso. Es un Ford Fiesta Icon 2003. Ahí voy a subir otro videito donde lo estoy colocando. No, ahorita voy a hacer aparte la basecita, pero ya va quedando ya este carrito. Ya lo vamos levantando. Voy a ya me llegaron los repuestos de lo que es la bomba. Lo voy a desarmar. Voy a grabar igual un videito ahí para el que le sirva. Este video es para alguien que pues que quiera hacer una adaptación, ¿no? Pues ahí le dejo el tip por si pues, tienen otra idea de otro motorcito para el motoventilador. Pues ahí también pueden mandar un mensajito ahí, ¿no? En los comentarios ahí. Pues alguien que tenga otras ideas, pues son bienvenidas, ¿no? Ahí, esto es nomás para ver al que le sirva, ¿vale? Este es algo casero que hice aquí en la casa. Y pues nada, pues ahí cuídense mucho y pues estaré subiendo otro videito ahí para los que tengan estos carritos Ford Fiesta Icon 2003. Saludos gente.